Das dut mich schun freien. Dei gemachte, sauberes Video, das kummt dann in YouTube hinein. Da haben wir ganz großes Glück mit dieser tollen Schicks, weil nach 3 Stunden haben wir 2 Millionen Klicks. Bei euch zum Singen do, e Freid is des ja wirklich schun. Der Bef steht nach wie vor aa bei mir do. Ja, weil des is der Schmaus, für seine Moderation einen Riesenapplaus. Genau so is des aa, so schaut des jetzt aus. Beim Tom, do haut des hie, der singt do glei e andere Melodie, der hebt des ganz gut ein, so muss sein. Jetzt macht ma alle mit, bei dere Gstanzlsingerei gibt's e schöne Schunkelmelodie, so haut's hie. Die weißblau königstreuen Handerbach, die hon des wirklich heit ganz gut gemacht. Ja, gell, des is so, die Musik passt schun so. Ja, gell, so muss des sei. Aa für Musikanten Applaus Stufe 3, dann kummt die Stimmung rei. So muss des halt sei. Komm, mir gehn en Schritt noch vorn, weil do, do hat's noch koan do vorn, noch singt gleich besser her und des freit sehr. Weil do san zwee beinann, des hat sich jetzt wirklich gspannt, des oane haut schun hie, der alt bin ich. En großen Fanclub hab ich do, ja, e Freid is des wirklich schun. Und jetzt holen mer unsere Kollegen do noch. Ja, gell, des is der Schmaus, dann singen mer uns halt alle aus. Dann macht mer mit, gut bis, wann's halt so is. Und des hat sich jetzt gspannt und des woaß ich ganz gewiss, dass beim Gstanzlsingen immer wieder mal eine andere Melodie dabei ist. Ja, der Eichinger Andreas sitzt noch unten, so schaut die Sach aus, aber der sitzt nimmer lang, weil der kummt jetzt rauf. Und natürlich zum Tablecken braucht man noch zwei weitere, dass des hie haut. Bitte auf die Bühne en bayerischen Hirsch und des Erdäpfelkraut. Na, wenn mer fast komplett is, sag ich jetzt dir, und Renate kummt aa noch uafa, do gleich zu mir. Schee Stadt, wir ma mehr. Und jetzt möcht mer's beenden zum Höhepunkt von dem Gstanzlsingen, do tablecken mer uns jetzt e wenig. Ja, da mir eis Essen glei avergholt habt.“ Sie war ganz irritiert. Aber na hab mer's vorstellen künne, weil's Beutel glei scheener wird. Na, jetzt war's genau eins, so wie ich's mein. Mir haben Angst gehabt, der Schullehrer geht sofort heim. Ja, aber Ja, dass du irritiert bist, ich hab di net gfragt, aber du hast aa agfangt, drum hab ich di als Erster glei gsagt. Ja, wenn ich des so anschau, na muss mer's bringen. Wir zwei hammer deutlich die Jüngern, des is quasi betreutes Gstanzlsingen. Sammer mir die Eltern, mir lasst mer net Luck, aber sagen mer schön langsam schon Servus, mir müssen mer ins Altersheim zurück. Ja, hoffentlich kimmt nix weg. Des hat schon sein Grund, weil ich sag's eich, hinter der Bühne, mein Rollator steht und. Ja, ich hab schon aa Zeit, ich bin wirklich gut drauf. Und ich hab Zeit, warum? Weil Disco macht für mich